şaşkan, şamşırak makan. Sen sonday güzelsen, ey ana vatan. İman dost halkıma, vasiye cehan. Şaynab jasna aziz, hara Qalpağıstan. Assalamu alaikum barchangizga, assalamu alaikum kanal sahibi qonaqlari. Men bugun iyunning 10-i, budan 2 kun burun olgan aldın aytib edim. Şu yer meselesi boyunca toluk video boladı deyip ne bugün endi sol meseleni yerde sülüse toğım bulam sözleriniz bin. Bu video, video abraşini yani yukarıda oturan başlarımızga solarga yollamakşıman. Sebebi endi bu yer ana otanımız, ana yerimiz. Bu Lanşaytkanda ülken tema, ülken maşkala hem mesele. Kalk şunda, biz şunda, hemim şunda. Sol video abraşinemde, yandı mına Joxar kenesinin başlığını, odan kiyen mına ministerler kenesinin başlığına, odan kiyen Joxarda, Joxar kenesinin deputatlarına solarga jollayman. Odan kiyen mına bizde azır körüp oturgan kalk kaytarım. Videonun ahırına şeyim körüp videonu bir like basıp koysanızlar men özü like soraytın adam emes edim sebebi bu video jetip barsın deymen belgilenген жерге şeyim bir sol endi жоқардағы ағаларымызға айтатын болсақ барлы кешегіде көрдік Өзбекстан Республикасы 200 гектар жерді Qoraqalpaqstan Respublikasining Qo'ng'irot rayonidan beretin bo'lib atibdi 10 yilga. Oğan albatta biz xalq bo'lib qarshimiz sebebi yer xalqniki. Bulayınca mamlakettiki oğan men sol mamlaket biz xalqmiz. Qoraqalpaqstan Respublikasining konstitutsiyasında endi bärimiz oqidik, bär yerde ko'rdik, tarqab atib so 2-chi ham 3-chi statyalarında ya'ni жазылған жоғарғы мемлекеттік мекемелер һәм лауазымды шәхсләр халықпен исәпласуына һәм халық алдында жауап беруге тиістелген. Ал 3-нче несінде бәндінде, яғни 3-нче статьяда айтылған Қарақалпақстан Республикасы өзінің шекарасын һәм өзінің аймағына өзі иелік етеді. Оған Өзбекстан Республикасы араласа алмайды делінген. Бірақ дегенмен бұдан да бұрын бұл әзір біріншісі емес қой. Тарихқа жүгіріп көзге қарайтын болсақ, 20-шы ғасырда мына Науай облысында Зарапшан, одан кейін Үшқұдық, Кенемет деген жерлері бұрын Қарақалпақтікі болған. Сол 20-шы ғасырда кетіп қалған сол Науай облысы солардың есабынан құрылған. Әзіргі уақытта сол кенемекте қарақалпақтар тұрады. Енді одан кейін мына Каримовтың уақытында или көп болған жоқ, бір 10-15 жылдың аяқ баяғында Шоманайдан жер берілді Түркменстанға. Шоманай районынан Түркменстанға жер беріп, жер алмасты. Қарезм облысынан жер алды, біздер жақтан берді. Енді мынау арендаға дейді, яғни жараға. Жараға ана отан берілмейді, ана отан, ана топырақ. Кейбіреулер айтады, яқшы кейбіреулерін қойып тұрақ. Енді біздерге солай жерді мирас етіп қалдырған ата-бабаларымыз. Аллаһ ұйғарсын жағын атамыз. Бабамыз сол жерді Қарақалпақстанды қарақалпақ қылып кеткен, қазығын қағып, шекарасын белгілеп, нықлап беріп кеткен. Ерназар Алагөз, Айдос би ағаларымыздай, үстінде батыр ағаларымыздай, әзіргі заманда ағаларымыз болғанда, мына билікте жоғарыда болғанда, жер мәселесі ешқашан қозғалмас еді. Әттең деген жер болып тұрды енді сондай ағаларымыз билікте болмағанына өкінішті. Бірақ енді 100 жылда бір батыр туады дейді ғой.
Allah buyursa çıkar, bar çıkar. Sonda ağalarımız birlikten çıksa, özlerin körsetip, kalk üçün janaş etuğun, kalk dese aytır, jügürüp, jortıp, jumıs etuğun. Endi karapayım kalk, özünün nızamlı türde özünün talabın kişiyle meselen Kanyokölü'tken gördük suun, suudu jauıp tıstağın suun talab etse provokatsiya deydi. Tağını tilde, özünün tilin hürmet etuğun sorası onda da provokatsiya. Karapayım kalkka gelgende zakon silip ketet. Al endi mına joqarda oturgan kişi video çıktı deputattın жолды жауып тастаған, өтейін десе қасып тастаған, өте алмайды, жол жоқ. А енді бұлар жазған, прокуратураға жазған, басқа жерге жазған, а оларға келгенде нызам істемейді. Нызам қарапайым халыққа келгенде істеп кетеді. Яғни бізге, басқа халыққа қарапайым бұқараларға келгенде нызам мошни болып істеп кетеді. Істемейтін жерлері жаңағы жоқ жердегі затлар шығып кетеді. Sonda yanda bana jirge gelet olmasak Araplar dala lagerlerin kurat deydi. Boğana dala lagerinde ne işleyti onu, ne kılatı onu anık kırgızılmegen. Odan kiyen yanda men budan katilespesim bir yıl burun Araplar kelip onu ämme neleri jarsa alıp aytıp et Araplar kelip kazino saladı dep, Moynakta dep. O Araplar Moynakka gelip kazino salatuğun bolsa, o yerge kimler barat? Sorau tuat. Özü Karalpakstan kün körüsü tömen jağdayda, bırak oğan kimler barat kazino salgan men? Biz siz barmaytın şağarmız, karapayın buqaralar. Künümüzde mına sırtta jürüp kün körüp otkan. O kazino salgan jağdayda oğan kimler barat? Jekişbekler barat, jekişbaylar barat, jekişbektin ballar barat, jağı. Bel ağırmay tauğan akşalarda aparıp sürgen. Şimdi ben kazino salınganda da ben karşısım. O yerge barat olmasa o yerden beri şariattan jazılgan o. Kımar oyun haram dep. Odan keyin kımar oyun bolgan jerde kızlar bolat. Keyin kızlarımız kasılıp basılaydı. Енді мына дала лагерінде келе тұрмаса кешегіде алып қашты гәпірге қарағанда енді аңшылықпен шұғылданады дейді. Қазақстанда көрдік немен шұғылданған. Қызыл кітапқа кірген құсларды атып ұсталды. Оныңда видеолар тарқап отырып қазір Инстаграмда, Телеграмда. Оныңда көріп отырмыз. Араплар келіп білгенін істеп отыр. Атып біз ертең біздердікінде де сөйтеді. Араплар құраты болмаса дала лагерлерін құрметті басшылар. Сол өздерінің Дубайына ма, Қатарына ма, яумаса басқа сол өздерінің құмына барып, шөлістанына барып құра берсін. Бізге өзіміздің шөлістанымыз сол жетеді. Дубайдан артық сол біздерге. Көпшілік қарсы болып отыр. Мен өзім де кешегіде сайтларына үш сайттың өздеріне электронды почталарына наразы екенімізді жаздым. Біраз жігіттер маған да жазды WhatsApp-тан қалай жібереміз, не қыламыз, арза. Оны Маканузда да көрдік, көрсетіп қойыпты. Одан кейін басқа да Facebook-та да көрсетіп қойыпты қалай істейтінін. Егер не қылмаса, жазбағандар болса, оны сырт елде тұрып, мәселен Россияда, Қазақстанда, я болмаса Кореяда болсаңыз, жаза аласыз. Несін? Төменге комментарияға көрсетіп кетемін. Сол комментарияда көретін боласыздар. Қалай жазу керек, қайсы нелерге көрсетіп қоямыз. Арзаның да үлгісін көрсетіп қоятын боламыз. Енді ол арза 20-сына шекем. Одан кейін кеше, бүгін Маканустықын көрдік. Письменный арза апарған, письменный арзаны қабыл етпеген. Неге қабыл етпеген? Түсіндіру керек еді, оны да түсіндірмеген ұқсайды. Қабылап алатын адам жоқ па? Басқа ма бір себебін айту керек еді, оны да айтпаған. Электронды письменімізді қабыл еттік. Былай жазбашаны қабылдамаймыз деп. Ол жазбашаны қабылдамаймыз дегені енді сізбен санаспаймыз дегені шығар.
Енді мына жер мәселесін көре тұрған боламыз. Құда қалайса алдағы уақытлар не болатын? Егер мына жоғарыдағы басшыларымыз көріп отырған болса, я болмаса тиісті тарау қанегелері, қызметкерлері, ішкі істер органлары көріп отырған болса, соларға айтатыным, ілтимасым. Бұл ертең үлкен дау болмай тұрып, мына жатқан жаны жыланның құйрығын баспайық дейді ғой. Сол айтқандай, ертең халық ертең барып біреуге бірі ұрыс жан жел болып кетсе, ертең сол апарып тағы да қаралпақтарды, Қаралпақстан бұқараларын қамайсыздар. Тағы да сол жәбір шегетін өздеріміз болады. Ұрыс жан жел болса, араблар қашып кетеді. Араблар да ақлап аласылар. Сол үшін, сол дәрежеге жетпеу үшін уақытында тоқтатқан жақсы. Уақытында тоқтатайық. Халық болып қарсы болатқан өзіңіз көріп біліп отырсыздар. Сол айтайын деп отқан. Бізге ондай қылып біреуге жер сатып, біреуге арендаға жер беріп рауыжланған керек емес. Бізге өзіміздің шөліміз, өзіміздің жантағымыз, қарабарағымыз сол бізге жетеді. Сол рауыжланған, сонымен мақтанамыз. Жер беріп те ертең басқа мемлекетке, басқа халыққа күлкі боламыз. Жерін қаралпақтар өтіп те, бүйтіп те деп айтып шығады. Қолдарына несеп келмеген деп. Мына одан кейін мен өзім сыйлайтын халық шешен. Шешен халқын қатты сыйлаймын. Шешенстан халқы орыслармен неше жыл орысты сол жердің үстінде. Қанша адам өлді, атысты. Енді біздер ол дәрежеге бармаймыз ғой, Құдайға шүкір. Соның алдына алып, өтіп, халық болып айтып атырмыз енді мына жоғардағы басшыларымызға. Сол себепті, егер жоғардағы басшылар мәртшілік етіп, басқа затты қатырмасаңыз да, осы жерімізді қатырып берім болды. Басқасын көре береміз. Мәртшілік етіп, осыны бізге шешіп берсеңіз, біз жаңағы айтқанымдай төбемізге көтеріп, мақтап, пәленше деген ағамыз бар, мәрт деп айтып жүретін боламыз. Халық та айтып жүреді. Ұмытпайды да кейін. Ал енді басқаларыңызға, бәріңізге рахмет айтамын. Осы видеоны көрген болсаңыздар, Құда қалайса тағы да не болатынын көреміз. Жаңа айтқандай, Өзбекстан уже сайтларынан алып тастаған, құнымызды шығарып еді, ол да алып тастаған. Одан кейін тағы қайсысы қалампыр өз деген бар, олам салып еді, бір күн тұрды, тұрмады, ол да алып тастады. Сондай болып отырыпты. Түсініксіз жағдай болып тұрыпты. Одан кейін маған айтады, Мұстафа, сен Қазақстанда жүріп, сайра жүрсең деп. Мен видеомда айтып қойыппын. Ауылға барып тұрып та айтамын мен. Мен еш істеп жүрген жинаятым, я басқа нем жоқ. Мен ауылда тұрып та айтамын. Просто мына жолды жабық еткенін өзіңіз көзіңіз көріп тұрды. Мен баяғыда айтқанмын, мартта қайтамын. Мартта қайта алмай қалдым. Ол уақытта жол карантин болып кетті. Басланып кетті, қайта алмай қалдым. Апрельде қайта ашылады деп ойлап едік, апрельде де солай. Міне, күннен күнге, айдан айға созып отырыпты. Енді ұсында созады ма, созбайды ма, ұсайдың аяғына қайтаман деп отырыппын. Жер мәселесі болсын, басқа мәселе болсын, оны ауылда тұрып та айта аламын. Әуелі Құдай. Аллаға шүкір айтамын. Тілім бар, аузым бар, айтамын. Сен ауылға келсең, айта алмайсаң, басқасаң дейді. Оны сол уақытта көрерміз жақсы. Егер тағы да ұшығып атырса, мына көтеріліп атырса. Ал бәрсеңізге рахмет. Сол видеоны ақырына шейін көрген болсаңыздар, сау саламатта болыңыздар. Жақсы күндерімізде амашылықта көрсек, иншалла жақсы күндерімізде. Ауылға қайта алмай жүргендер болса, жақын күндері енді карантин ашылады деп тұрды. Мына Қазақстанның уже 20-сынан кейін ашады. Өзбекстан бірінен басылап ашады деп тұрды. Енді оны да көреміз, Құда қалес. Алла берсе бәріміз ауылға аман есен оралайық, аман есен қайтайық. Бәріңіз сау саламатта болыңыздар.